goal ding chu ni. Ko hat na. Ngin rep na goal ding chu. Na. Ko hi tia ding vang a pe pe jong e. Doi la sa tin na. Ai vang a kihot chai ai. Kihot chai sa tin no kan he. Bol ho, bol to, bol to. Ko kichep ve a, minu mipa te kiu ngai chu. Bol amu kilou khat lai. Oh. Hello. I Can versus I Love You FC. 3-1. 3-1. I Can. 3. 3. I Love You 1. Keiho 0. Chu e, chu e. Ame ho jong na di lo. Pon tho tho. Lung tho. Rat so ding a kun nei ra ding se. Tui a dim te ka ground. Keeper pang chat thei te lo tui. Ground mo nal di le ka te. Ka tui le ro. No me, no me. Lop na khat pon me. Ha? Si ball pe kiti football lover ho na. A tui ho ve ta ngo no dan. Lap na tei ta. Tui man thei ding a chu vang an ta. Asa doh thei chu na. Bona tui ahi te. Anop kidang e. Tui ngen, tui ngen e. Su e. Bol ta, bol ta. Phai le a kisem to vang jeng oi. I Love You versus I Can. Na kap ching mo, a kap. Nal che che chu chu ai. Bol an che hung ko den chu na. Nal wa lai chu. Dog Sports ai, Dog Sports, seven man a. Su ai. Nga den kit ta. Go vang hoi ha ne. A phat to po. Phat to po. Next match um thei to he. Balloon. Nangam ta ve. Bika, kichat di lopi, kichat di lopi. Go! Veita, veita. Ultra bu pe cha, keng ko si lo ya. Ultra bu pe. Malaya so. Ultra bu pe. Ultra bu, ultra bu. Bonta. Bonta, bonta. Goal kit ta lou pi la. Oi, kita pe te. Chef in na bat ba, chef sa kita chen ni. Bang kit han ni. Hai tau te, hai tau te. An ki post te. Ball boy. Ball boy versus sponsor. Kithuh ve, kithuh ve. 3-3 kit ta ve. Leimakhong versus Gamngai, GSC. No match, no match. Kika lut la goal jeng e. Ning pet tang. Sei thei lou sana. Kete left. Final am na la yo. Final match kipan tai. Khingjang versus Leimakhong. Khangthah is. Leimakhong lang ho. Khingjang lang ho. Final match. Ko ge do re. I'm the ball boy. Tonsot ball boy. Kho jing tai, kho jing tai, match kichai hi lai, final match. Minute 3 hon vat ne. Losing pet ahi ta. Opponent hon kigam lou. Cha, cha, cha. Sir. Yeah. First prize goes to second prize. Ha? Ako yun. Tuye, tuye. Gaon kisen mo. Chun. Yellow card chu la ko.